Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Bali bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga Anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada Anda yang sudah subscribe dan juga kepada Anda yang support channel ini. Kami juga ingin menyatakan pada Anda, terutama Anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat lebih 240 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang Anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara Anda yang meminta kami bercerita tentang pelakon-pelakon yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran Anda. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kami juga menerima permintaan Anda yang ingin supaya kami bahaskan tentang aktor yang pernah populer di awal tahun 70-an dulu yang bernama Anil Dhawan. Kemanakah dia menghilang? Benarkah Anil Dhawan ada hubungan persaudaraan dengan aktor Varun Dhawan? Dan beberapa pertanyaan lainnya. Justru itu dalam video ini kami akan bahas tentang aktor tersebut. Anil Dhawan adalah aktor India yang muncul dalam filem-filem Bollywood dan juga filem-filem TV. Anil dilahirkan pada tanggal 27 November 1950 di Delhi, India. Anil dikenali menerusi filem debutnya yang berjudul Chetna 1970 dan juga filem Piya Kagar 1972. Selain itu, dia juga dikenali menerusi filem yang rilis pada tahun 2018 lalu yang berjudul Andhadhun. Ayah Anil Dhawan bernama Madan Lal Dhawan yang bertugas di sebuah bank. Ayahnya hijrah ke India daripada Peshawar, Pakistan setelah India mencapai kemerdekaan pada tahun 1947. Anil menerima pendidikan di sekolah menengah St. Francis Xavier School, Kanpur dan melanjutkan pendidikannya ke Christ Church College, Kanpur. Dalam satu wawancara dengan media, Anil mengatakan dia memang tidak memiliki pengalaman berlakon. Dia hanya sedar kalau dia memiliki wajah yang tampan dan memiliki ketinggian 6 kaki. Kata Anil lagi, waktu itu aktor Jitendra juga merupakan pendatang baru di Bollywood. Kalau Jitendra mampu menjadi pelakon, kenapa tidak dirinya? Namun dia hanya memendam keinginannya menjadi pelakon saat itu. Sehinggalah bila dia terbaca iklan yang mengundang siapa saja yang berminat menjadi pelakon untuk menyertai kursus akting di Film and Television Institute of India atau FTII, Pune. Anil pergi ke Delhi untuk menghadiri audition sebagai syarat untuk memasuki FTII tersebut. Setelah dia terpilih, barulah dia memberitahukan hal itu kepada ayahnya. Menurut Anil, selanjutnya 2 bulan terakhir dia berada di FTII merupakan saat-saat sukar yang harus dihadapinya. Dia harus ke Mumbai untuk mencari kesempatan berlakon filem. Sebelumnya memang Anil sudah menjalin hubungan persahabatan dengan aktor Shatrughan Sinha yang datang ke FTII. Shatrughan yang memperkenalkannya dengan seorang penulis yang juga seorang sutradara bernama Babu Ram Ishara. Sutradara inilah yang kemudian memberikan Anil kesempatan berlakon filem pertamanya yang berjudul Chetna yang rilis pada tahun 1970. Kata Anil, projek filem itu selesai menjalani syuting selama 26 hari. Bila Anil tamat belajar di FTII, dia sudah memiliki 1 filem lakonannya. Setelah kejayaan filem pertamanya Chetna, Anil juga menampilkan akting yang mantap dalam filem yang berjudul Piya Kagar yang rilis pada tahun 1972. Dalam filem ini dia berpasangan dengan Jaya Baduri, temannya sewaktu sama-sama belajar seni akting di FTII. Anil diingati para audiens menerusi salah satu lagu yang termuat dalam filem ini yang berjudul Ye Jivan Hai, nyanyian Kishore Kumar. Lagu tersebut masih diminati audiens hingga kini. Lagu itu memaparkan tentang kehidupan dan pasang surutnya. Walaupun Anil tidak menyanyikan lagu ini, namun sepanjang lagu ini muncul dalam filem tersebut, Anil menunjukkan akting yang cukup mantap yang meninggalkan kesan di hati para audiens. Setelah itu Anil muncul dalam beberapa filem seperti Doraha 1972, Annadatta 1972, Honeymoon 1973, Hawas 1974, Kora Kagas 1974 dan kemudian Anil hanya menjadi pelakon pembantu dalam filem Nagin 1976. Filem lakonan Anil Dhawan yang menjadi blockbuster ialah filem yang berjudul Kora Kagas yang rilis pada tahun 1974. Dalam filem ini dia berlakon bersama Vijay Anand dan Jaya Baduri. Secara perlahan-lahan karya Anil Dhawan yang begitu menjanjikan di awal-awalnya akhirnya mulai malap. Anil dilihat kalah bersaing dengan hero-hero terkenal Bollywood ketika itu ataupun hero yang baru muncul seperti Amitabh Bachchan.
Dalam wawancara dengan media, Anil mengatakan di antara sebab kenapa dia kurang bersinar di Bollywood mulai pertengahan tahun 70-an lalu. Menurut Anil, dia salah langkah dalam menjalani kehidupannya sebagai seorang aktor. Anil mengakui dia tidak membuat pilihan yang tepat ketika dia menjadi buruan para pembuat filem. Menurut Anil, selanjutnya pada tahun 1971, dia menandatangani 7 filem termasuk filem Do Raha. Filem ini yang paling banyak memakan waktu untuk menyiapkannya. Akhirnya filem ini rilis pada tahun 1972. Namun kerana filem ini, filem-filem lain yang telah ditandatanganinya menjadi terganggu jadualnya. Sebab itu, kata Anil, dia mulai ragu-ragu untuk menandatangani filem dengan bajet besar sebab biasanya filem-filem seperti ini akan mengganggu jadualnya untuk berlakon filem lain selanjutnya. Dia lebih suka menandatangani filem-filem dengan bajet sederhana yang selalu siap sesuai jadual. Selain itu, pada tahun 70-an itu Bollywood mulai mengetengahkan filem-filem aksi. Anil merasa kurang sesuai berlakon filem-filem aksi. Dia lebih menyukai filem-filem yang mencabar kemampuannya sebagai pelakon dari sudut akting dan bukannya dari sudut kekuatan fizikal. Sebab itu, Anil mulai terpinggir dalam arus filem-filem mainstream Bollywood yang banyak menampilkan filem-filem aksi. Tren filem-filem aksi masih menguasai Bollywood bila memasuki dekad 80-an. Bahkan ketika itu muncul tren baru di Bollywood, filem-filem aksi yang menampilkan ramai pelakon popular dalam satu filem. Anil Dhawan semakin jauh ketinggalan sebab dia memang tidak mampu berlakon filem-filem aksi tersebut. Sebab itu, Anil tidak menolak melakonkan apa saja watak yang dirasakannya mampu untuk dilakonkannya, walaupun watak itu hanya watak pembantu. Sebab, kata Anil, dia harus bekerja mencari rezeki untuk keluarganya. Dia mengakui dia tidak menyesal dengan keadaan tersebut. Itulah suratan takdirnya yang perlu dijalaninya, kata Anil lagi. Sebenarnya guys, daripada pertengahan tahun 80-an, Anil sudah mulai membintangi siri TV dan juga filem-filem yang dibuat untuk ditayangkan di TV. Anil berlakon bersama pendatang baru ketika itu yang bernama Aditya Pancholi dalam filem TV yang berjudul Sone Ka Pinjra 1986. Kemudian Anil berlakon dalam siri TV yang disutradarai oleh mantan aktris terkenal Asha Parekh pada dekad 90-an. Siri TV itu berjudul Kora Kagas. Kemudiannya Anil juga muncul dalam show TV yang berjudul Parampara pada tahun 90-an itu. Show ini ditayangkan di Star Plus selama 4 tahun. Tentang kehidupan pribadinya, Anil berumah tangga dengan teman kuliahnya di institut filem tersebut yang bernama Rashmi Dhawan. Rashmi pernah berlakon dalam satu filem Bollywood yang berjudul Ek Nari Do Roop 1973. Menurut Anil, Rashmi hanya berusia 17 tahun ketika dia pertama kali bertemu wanita itu dalam tahun 1968 di kampus FTII. Rashmi kemudiannya menjadi teman satu kuliahnya. Setelah selesai belajar di FTII, Anil hijrah ke Mumbai dan dia menyewa sebuah rumah kecil dan dia tinggal bersama dengan Rashmi di rumah itu. Ketika filem lakonan Anil Pia Kagar rilis, mereka ke Delhi dan tinggal di rumah sepupu Anil. Ketika itulah sepupunya tahu bahwa dia dan Rashmi belum sah menjadi suami istri. Keluarga sepupunya lantas membuat persiapan untuk mengawinkan Anil dan Rashmi keesokan harinya dan kedua orang tua Anil juga dipanggil. Mereka dikawinkan menurut agama Hindu dalam upacara yang sederhana dan resepsi perkawinan mereka dilangsungkan di Hotel Bombay Sun and Sen yang dihadiri oleh nama-nama besar dalam industri Bollywood. Hanya keluarga Kapoor yang tidak diundang sebab, kata Anil, dia tidak memiliki hubungan baik dengan keluarga Kapoor. Nama-nama besar lainnya yang hadir pada resepsi perkawinan Anil dan Rashmi itu ialah Amitabh Bachchan, Navin Nishal, Vinod Mehra, Sunil Dutt, Rekha, Dharmendra, Yogita Bali dan Rajesh Khanna. Hasil perkawinan Anil dan Rashmi, mereka mendapat sepasang anak yaitu Siddharth Dhawan dan Shilpa Dhawan. Siddharth Dhawan juga aktif di Bollywood. Dia membintangi beberapa filem Bollywood dan juga beberapa siri TV popular. Anil juga mendapat sepasang cucu daripada anaknya Siddharth yang diberi nama Anjani dan Karan. Anak perempuan Anil tidak terlibat dalam industri filem Bollywood. Anil juga memiliki seorang abang yang merupakan pembuat filem terkenal di Bollywood yaitu David Dhawan. David Dhawan adalah ayah kepada aktor populer Varun Dhawan. Anil mengatakan kepada media di antara pelakon Bollywood yang menjadi favoritnya ialah Vinod Khanna, Asha Parekh dan juga Hema Malini.
Walau berlakon dalam era yang sama dengan Hema Malini, Anil tidak pernah berpasangan dengan aktris tersebut. Penyanyi latar film-film Bollywood yang dikaguminya ialah Muhammad Rafi. Yang anehnya justru kebanyakan dalam film-film lakonannya bukannya nyanyian Muhammad Rafi, tapi sebaliknya nyanyian Kishore Kumar. Tentang aktris Asha Parekh, Anil mengatakan dia sebenarnya terlalu mengagumi Asha Parekh. Sewaktu Anil mulai memasuki industri film Bollywood pada tahun 1970, dia sebenarnya terlalu ingin berpasangan dengan Asha Parekh. Namun dia tidak menerima tawaran yang memintanya berpasangan dengan Asha. Lebih menyedihkan, kata Anil, Asha berlakon film Hira pada tahun 1973 dan itulah kali terakhir Asha berlakon sebagai heroin utama dalam film. Sebab itu dia merasa sungguh beruntung bila Asha Parekh yang menjadi sutradaranya untuk siri TV Kora Kagas pada dekad 90-an lalu. Anil Dhawan masih terus berlakon hingga kini. Pada tahun 2018 lalu, dia menjadi pelakon pembantu dalam filem yang berjudul Andhadhun yang menampilkan Tabu, Ayushmann Khurrana dan Radhika Apte. Filem ini meledak di pasaran. Menurut Anil, dia diberi penampilan baru dalam filem Andhadhun tersebut oleh sutradaranya Sri Ram Raghavan. Anil tampil dengan imej lelaki berusia 70-an yang selalu memakai topi beret. Kata Anil, dia sebenarnya masih memiliki rambut, namun sang sutradara menghendakinya memakai topi. Menurut Anil lagi, dia sudah pernah merasakan saat-saat filmnya rilis menemui penonton dan dia dihujani dengan pujian pada dekad 70-an lalu. Begitu juga sewaktu dia mulai menjadi pelakon siri TV tahun 90-an dulu. Namun kali ini memang agak luar biasa, kata Anil. Handphonenya tidak berhenti berdering dan dia menerima mesej yang banyak sejak filem Andhadhun rilis. Sebab itu dia merasa filem Andhadhun ini berhasil melonjakkan namanya sebagai seorang penghibur dalam dunia akting. Dia rasa sungguh teruja dengan keadaan itu. Anil juga mengatakan para pelakon sekarang kelihatannya lebih diuntungkan dengan beberapa kemudahan yang disediakan oleh pihak produksi berbanding pelakon-pelakon tahun 70-an lalu. Kalau dulu, kata Anil, dia dan teman-temannya yang terpilih membintangi suatu filem akan dikumpulkan dalam satu acara untuk mereka membuat persiapan sebelum memulai syuting. Kalau dulu, kata Anil, sebagai pelakon dia tidak boleh terlalu banyak mempersoalkan segala sesuatunya kepada pihak produksi. Para pelakon zaman dulu juga harus menyelesaikan kerja mereka sendiri tanpa dibantu oleh pelakon ganti. Kalau keadaan terlalu memaksa, barulah pihak produksi akan menggunakan daya kreativiti mereka dengan memasukkan pelakon pengganti untuk sesuatu adegan. Anil juga menyebutkan beberapa nama pelakon yang selalu berpasangan dengannya dalam filem, yaitu Yogita Bali. Anil berlakon dalam 5 judul filem dengan Yogita dan dia seorang yang menyenangkan, kata Anil. Juga Anil memuji Lina Chandravarkar yang berparas manis dan baik hati, serta Jaya Baduri yang merupakan teman sekelasnya di FTII. Pelakon lain yang pernah berlakon bersama Anil ialah aktris Rehana Sultan. Rehana seorang yang sangat fokus dengan kerjanya. Kalau ada waktu terluang, dia akan mengulang baca skrip di tangannya, sehingga kan dia jarang berbicara hal-hal lain selain skrip film dengan aktris tersebut, kata Anil. Anil juga mengatakan dia pernah berlakon bersama temannya Shatrughan Sinha yang dianggapnya aktor spontan. Shatrughan juga mampu mengingati dialog yang panjang, sedangkan dirinya sendiri memerlukan waktu yang lama untuk menghafal dialog yang panjang-panjang, kata Anil lagi. Anil juga membukakan rahasia kesehatannya. Kata Anil, dia tidak suka makan di luar, tidak meminum alkohol dan dia tidak merokok. Dia juga akan berjalan kaki sejauh 5 km setiap hari dan dia sebenarnya seorang vegetarian, yaitu pemakan sayur-sayuran. Usianya kini 71 tahun dan dia tidak menghidapi penyakit-penyakit berbahaya. Anil Dhawan kali terakhir muncul dalam filem yang dibuat abangnya David Dhawan yang berjudul Coolie No. 1 yang rilis pada tahun 2020 lalu. Filem itu menampilkan pelakon utamanya anak pada abang Anil, yaitu Varun Dhawan, berpasangan dengan Sarah Ali Khan. Oke guys, semoga penjelasan kami tentang aktor Anil Dhawan ini telah menjawab pertanyaan Anda. Terima kasih kerana mengirimkan pertanyaan Anda. Oke viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman Anda ya. Pendapat atau komen Anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari Anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan Anda itu.
Selain ruangan komen di bawah, Anda boleh juga mengirimkan pertanyaan Anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua Anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.